Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, khăp ƀing dŏ ayŏng adơi kơmơi mơnit anai hmâo kiăng đung hăng tơlơi yơh tơlơi. Ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Đêga ta, wơ̆t tŭ pơ Thái, wơ̆t tŭ pơ Mi, wơ̆t anih lŏn čar Việt Nam dih tŭ čang dih. Yơh, yơh. Tŭ čang kơ Thái, čang ayŏng adơi met wa, plơi pla ta pơ Thái, anai čang anai pơ Mi dih. Kơ tơlơi čang kiăng tlaih kơ ană tring plơi pla ta tŭ hlŭn Yuan tŭ juă. Tŭ sơkư̆ mơnă anai lĕ sui thun laih dih. Yơh, yơh. Anŭn kâo kiăng tơña ih dih, ih ră ruai brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo. Yua hiư̆m pă met wa khŏm dŏ ta mơ̆ng đưm đă ta hlâo dih tŭ krŭ. Pô dih mơ̆ nao, pô dih, pô dih, pô nao, pô thâo jing, pô dih, pô thâo jing, mơ̆ng anai pơ anăp. Hiư̆m ƀai ƀuh hơdră lĕ. Ñu dŏ plih hơdră dŏ mơ̆ dih ñu dŏ ngă nanao anŭn ayŏng adơi ta pơ Mi dih. Ñu ƀu pơblang pơ ană ƀôn sang ta thâo. Tơlơi anai. Tơlơi anai kâo ƀuh kâo pơmĭn anŭn. Tơdah lĕ ƀôn ayŏng adơi ƀôn sang ta pơ čar ta jơngiao anŭn. Ƀu djơ̆ lĕ kơ ƀôn sang lĕ anŭn tơpă ñu. Ayŏng adơi pơ čar ta jơngiao tơ ñu ngă nanao ƀai anai, arăng tŭ tlaih kơsem. Arăng kra tơm sui. Arăng tŭ ĕp kơsem anŭn pô anŭn lĕ ñu yơh, pô dih lĕ ñu yơh, pô dih anŭn ayŏng đĭ ñu yơh, pô dih lĕ ayŏng đĭ ñu yơh. Anai ta lĕ lu yơh, mơ̆ lĕ pô anai, pô anŭn, pô dih, jăm ta hơnăl tui ƀuh ôh jing. Ƀôn sang kơ anŭn lăn lăn tơpơngư dih. Ƀing ayŏng adơi met wa khŏm dŏ kơ đa arăng krư̆, arăng čăp, arăng ƀiăng yơh. Ai đa mă lŏn hma, đa anai dih yơh. Lu hơdră lăn yơh Yuan yơh lĕ. Yuan kơ mơnơ̆ng mơnuih, mơnơ̆ng ƀai, ƀơi Yuan kơ mơnơ̆ng sat ƀai, yang sat anŭn. Kơ duah, duah. Lu hơdră lăn yơh ñu ngă. Mơ̆ mơ̆ hma, hma ih anŭn, ñu ƀiăng ngă pla keo, mơ̆ ƀôn sang ngă lĕ anŭn, anŭn. Ñu mă phak, mă krư̆, mă čăm, mă ƀiăng. Ơ ta, ta đe đưm đă ră hlâo đa ơi adai ñu lĕ čŏng nhà nước ñu lĕ. Pô ƀôn sang ngă mă mơdê, ƀu djơ̆ đĭ kơ čơ nă keo ñu duah mơneč lu hơdră lăn, sa hơdră lăn anŭn Yuan ngă. Anai ƀôn sang ta đa đaŏ, đa ƀu đaŏ ôh đa. Ƀing ƀu đaŏ anŭn pô nik năk ƀing đuaĭ tui Yuan anai yơh. Pơhmâo Yuan ƀu thâo ƀuh ôh. Thực tế arăng či pơdjai ñu hơi, ƀơi yơh arăng či pơdjai ñu hơi. Samơ̆ arăng ngă kơ ƀing thâo hluh, ƀing thâo ƀuh, thâo ƀing thâo mĭn ƀơi. Tơm pô nik năk lĕ. Ñu thâo hlâo tơ̆ng mơ̆ ƀing Yuan. Ƀing kơ thâo mĭn tơdih anŭn ñu pơnê ƀing anŭn kơ klă, ƀing kơ anŭn sĭt. Kơ thâo čeng, kơ thâo krăl, kơ ƀôn sang, kơ thâo krăl kơ mơnuih lŏn ala. Ƀing ƀing ngă kơnŏ anŭn jreh ƀơi arăng čang pơdjai, čang prai. Jăm anăk ƀôn sang ta đa ayŏng adơi đa met wa anŭn tŭk sang krư̆ mơnă kơ mơ̆ čang yơh. Ƀơi lĕ, ƀơi lĕ čang, čang hmang ƀơi yơh. Čang kơ mơ̆ lĕ mơ̆ hing met wa khŏm dŏ mơ̆ đưm đă ră hlâo dih. Đuaĭ anŭn pơ čar ta jơngiao dih anŭn pô lĕ nao kơnang kơ arăng. Anŭn mơ̆ tơ̆ng ôh lĕ ƀu kơnang tơ̆ng ôh kơ anŭn kơ arăng anŭn pô mơtlaih mơkiăng ta anŭn. Ƀuh anŭn Yuan anŭn tơ̆ng, đuaĭ tui tlôn Yuan tơ̆ng mơ̆. Kơnang Yuan tơ̆ng. Kơnang Yuan tơ̆ng mơ̆. Ƀu djơ̆ ih kơnang Yuan, Yuan kơnang lĕ ñu. Yuan anŭn đuaĭ anŭn lĕ kơnang Mi mơ̆. Djŏp anih anŭn arăng đuaĭ čar Mi anŭn. Kơnang Mi dah. Kơnang Mi mơ̆. Pơ nao pơ dih anai kơ lĕ, arăng ƀuh yơh, arăng čang brơi dưm brơi kơ ta anai yơh, arăng čang tlaih mơkra kơ ta anŭn. Arăng phrâo Yuan pơ dih anŭn năm plơ mơ̆, mŭt hĭ lŏn Yuan anai yơh. Ƀai anai yơh, ta ƀuh ta lĕ nao grăp hrơi grăp mông anŭn. Ñu hil ta anai čơruă ta. Ta yua kơ anŭn. Ta tui ƀuh kian. Kian anŭn arăng čăm, arăng ƀiăng, arăng krư̆. Pơ ñu hơi ring lĕ, ta pŏk ră mơi đuaĭ yơh ta. Tlaih hĭ ta, arăng tlaih, arăng kiăng dih. Tlaih anŭn arăng čang nao dih, čang thâo pơmĭn, mă bruă kơ ƀôn sang. Nao lơkâo djơ̆, hnŏng arăng bruă arăng čang anŭn. Nao anai ngă mơ̆, pơm kĕ, pơm ƀut. Anai tơlơi lơkâo, lơkâo arăng, arăng pơm kra, pơm jing đing brơi, arăng ƀuh laih. Tơ arăng mơ̆n tlaih brơi ta. Anŭn yơh. Kơ ƀuh djơ̆ mơ̆ mơ̆n ta djơ̆ anŭn, anŭn wa kah yơh kơ lĕ. Hlơi tam drŏng hă, tam mơ̆ meh mơ̆ beo mơ̆ djŏp nŏng ta, arăng tlaih đuaĭ ta. Djơ̆ mơ̆ kơ lĕ, mơ̆ phơn anŭn. Anai mơ̆. Čang kơ ƀing ƀing tơ ta đuaĭ truh mơ̆ anai ngă, đa mơ̆ anai đa pơdih čang kơ mơ̆ pran jua sa ai arăng ƀit. Ta thâo yua kơ ta đuaĭ truh mơ̆ anai yua kơ anŭn, arăng tlaih čang ta mơ̆ lĕ mĭn. Nao pơdih čang mơ̆ lĕ gơ̆p. Ta nao pơdih anai ngă. Hơčô pô lĕ pô anai ƀu djơ̆, pô dih pô dih dih lĕ ƀu djơ̆. Lĕ ƀu djơ̆ lĕ kơ ta. Ta hrơi mrâo tơlơi anai, ƀuh ta anai ngă. Ta wĭt mơ̆ng sang krư̆. Dŏ ƀu, dŏ ƀu lŏn tơpơngư dih. Ta dŏ ƀu lŏn tơpơngư dih, arăng čăm arăng ƀiăng, arăng krư̆ anai. Krăp arăng krư̆ ta đuaĭ hrơi mơ̆ anai đuaĭ čang hơdip anŭn. Pơmang kơ ñu hơi anŭn. Ñu ƀuh, ñu ƀuh ta lĕ lŏn anai lŏn anŭn. Lĕ ƀuh mơ̆ng hiăp, ñu mơ̆ng Yuan dơ̆ng lĕ. Ƀuh mơ̆ng hiăp ñu lĕ mơ̆ng Yuan dơ̆ng, ƀuh yơh. Ƀuh lŏn lĕ, lĕ ñu mơ̆, lĕ ngă djơ̆ anŭn. Djru ƀing ñu hơi anŭn. Mơkiăng tlaih mơ̆ ƀing ñu hơi anŭn. Tlaih kơnăp ñai, lĕ ƀu lŏn tơpơngư dih. Ƀu mơkiăng ƀu tlaih mơ̆. Kơ ñu mơ̆ trŭn mơ̆ ngă kơ tơ̆ kơ ƀuh. Ƀu trŭn ƀu ngă anŭn. Anŭn yơh. Anŭn lĕ ñu djơ̆. Anŭn, tơlơi anŭn kơ lĕ tleh yơh. Anŭn djơ̆, anŭn ƀu nao anŭn, anŭn djơ̆ anŭn. Anai kơ lĕ kơ tŭ pơmĭn anŭn tleh, đa ƀing met, đa ƀing wa, đa ƀing jŏng, ƀing joi. Ta lĕ anŭn lĕ ta ƀuh ñu, lĕ ta jăm ñu anai. Anŭn yơh. Lĕ ta lĕ ƀu djơ̆, lĕ ta lĕ puai lĕ anai lĕ anŭn ñu lĕ anai. Ñu hŏp dih tơ̆ng djơ̆, đuaĭ tui Yuan tơ̆ng djơ̆. Ƀuh yơh. Anai ta lĕ ta pơ anai anai yơh. Yua kơ ƀuh yơh, lu wĕ brơi lĕ anŏ, Khua Yang Yêsu lĕ dih anŭn đa ƀu thâo đơi. Kơ lĕ brơi lĕ phim kra wĕ. Kra kơ ƀuh iâu kuai lah dih anŭn. Lĕ kra kơ lĕ anŭn. Sơpŭ hil kơ kra kơ, anai kơ kra. Mục sư anŭn đơi. Pô ƀing, Ƀing ñu hơi pơ dih anŭn. Ta lĕ nao pơ dih Yuan hăng lai plơi ta, ƀing anŭn lĕ pơ dih ta mơ̆n đưm dih. Tơ Yuan ƀak anŭn nao ƀôn prai anŭn dơ̆ng anai anŭn. Ƀu Yuan ƀak, Yuan anŭn ta ƀuh pơ dih anŭn. Yuan Nam ngă mơ̆ kơ ta pơ dih lah, mă lŏn ala ta mơ̆n lah. Yuan Nam mă lŏn ala lŏm ngư dih lah. Ƀu pơ dih kơ ñu lĕ tơlơi ñu huĭ pô kơ arăng ƀu. Ñu dŏ pơlom ta. Pơlom ta anŭn mơnuih mơ̆ Yuan ngă kơ ta anŭn. Ta ƀuh anai ta lĕ đăm mŭt tơ̆ng Yuan. Ih ƀuh ñu hil kơ ta, ih ƀuh. Anai mơ̆ kơ phim kra kơ. Anai arăng đŏk phim ƀu djơ̆ anŭn, ƀu djơ̆ kơ ta anai anai. Mŭt tui ta anai. Ta lĕ anŭn ñu hil kơ ta anai, ta ƀuh ta arăng čăm ƀing arăng krư̆ ñu pin ƀing ñu ƀuh ñu ơi. Ƀuh ñu ơi. Hơpă hră mơi kăn hmâo lĕ. Kăn hmâo lơi. Anŭn yơh đa lĕ anai, đa lĕ anŭn yơh đa lĕ. Đa anŭn lĕ. Đa hră ƀuh jơnum, anŭn mơak bĕ, đŏk hră mơak bĕ. Đŏk mơak hĭ, arăng mă mă mơ̆, ƀu mơak hĭ, arăng mă krư̆ mă krư̆ mơ̆. Ƀu đaŏ arăng mă krư̆ krư̆ ƀu sang ta. Nao wĕ, ih, anŭn kâo ƀuh kâo mĭn. Tui kâo mĭn kâo anŭn. Tơm jơ̆ng tui ta đa pơ anai anŭn rơngot yơh. Anai tơlơi abih bang anŭn ta eo tơm thơ anŭn lĕ. Đa anŭn lĕ kơ ta anai. Ƀuh ta UN ta hơdŏk anai, mơ̆ pô lĕ. Ñu mưč ta. Ñu mưč ta, ƀuh. Anŭn tơm thơ anai čang kơ abih bang ta hmâo pran jua anai. Čang kơ ta thâo ƀuh hơdră Yuan ngă anŭn. Čang kơ ta hmâo pran jua sa ai tơbiă, tơlơi đa čar anai, đa čar adih ta gum gôp anŭn. Ñu lĕ anŭn, ñu plei anai ƀuh. Ƀu ñu hơi lĕ kơ ta anai UN. Ƀu ñu mơ̆ đơm dŏ pơ dih nao pơ UN, ƀu ñu hơi ƀu nao dŏ ƀu ñu hơi. Ƀu ta nao lĕ lĕ. Ta ƀu nao, ta tăm jah dih anai anŭn, ta ƀuh arăng ngă ƀing ta, ta čăm ta, krư̆ ta. Ñu pin ƀuh arăng krư̆, ta anŭn. Anŭn kơ ƀuh rơngot mơ̆n. Leh wĕ. Anŭn mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla, ih hmư̆ leh, tui asăp pơdŏng, tơlơi tlê tui ayŏng adơi kơmơi anai lĕ, brơi ih thâo klă leh. Tơlơi ră ruai. Lu ta hmâo tŭ. Hơnai cộng sản hơnai lĕ tơpul ta ñu mă hơdôm. Mă anai mơsĕ ta mă tao ñu. Ƀing cộng sản anai lĕ ñu mă. Ñu mă ƀing tơlơi ƀing cộng hòa tơ cộng sản ta ñu mă ƀing mục sư. Mục sư yơh tui gai abih bang. Mục sư ñu pă, mục sư ñu lĕ, anai ƀu djơ̆ ngă sat ta ƀing anai, ƀing Yuan, Yuan hiam Yuan anai ñu thâo čem ta. Samơ̆ ñu thâo ƀuh, Yuan ƀai, djai đơi, anăn Yuan djai sa đôč. Tơlơi Yuan kơ ayŏng adơi, Yuan Bắc, Yuan Nam kơ ayŏng adơi ñu mĕt wa. Adơi ñu kiăng djai, ayŏng yua ruah rŏng yơh. Hiam lĕ, ruah rŏng, pơplôm yơh. Pơplôm yơh. Yua ƀơi ta hiư̆m pă lĕ, ta ƀuh leh, arăng đuaĭ čar Mi, arăng kơnang kơ Mi, tui ĕp pơpă phat kơđi. Mơdah ta, gum gôp ƀơi prăk anai yơh. Hiam lĕ. Anai nao gum gôp prăk ôh, yua gum gôp prăk anai yơh, ñu mŭt hăng Yuan, Yuan tla prăk, ñu kiăng đĭ dêh đôč ñu. Ngă hlŭn Yuan mơ̆n. Lĕ Yuan tơ, Yuan tơ mơ̆ ruah pơnăng ngă khua. Djă bruă anai, ƀu bruă anai. Pơ ta, dăng ta pô, ih kơ ta ƀu ruah dăng ta pô. Ƀu djơ̆ mơi mưč abih bang ôh, mĕt wa brơi ih thâo pơyên klă kơ tơlơi anai. Bruă kơđi čar ta dŏ mơ̆ng dŏ ƀơi Mi lĕ ta dŏ yua tơjuă kiăng khăp kơ ƀôn sang kiăng djru ană tring plơi pla ta lĕ. Brơi kơ ih sa ai. Bruă wĕ dăng ih. Ayŏng anai, adơi anai, wa anai, ơi adih hŏ, djă bruă anai nơ̆k lĕ. Anai mơ̆ Yuan dua čô đôč Yuan anai ruah pơtăng ngă khua lĕ. Hiam lĕ, Yuan mơ̆ sui lĕ tŭk pơtih mơnơ̆ng Yuan đĭ nao. Yuan phrâo nao 2007 đôč. 2007 đôč. Ruah brơi yơh, ruah pơ ta dŏ, ta dŏ mơ̆ng, mă mơ̆ng thun 75 đơi đai. Dŏ truh kriah anai. Ta ƀu ngă ôh. Pơ arăng phrâo nao phrâo keh, keh boh pơ anai ruah pơ kơ ta. Kâo ƀuh anai jing kâo pah ƀĕ jơ̆ng anŭn, jơ̆ng ƀĕ jơ̆ng lĕ wĭt anŭn. Kâo ƀuh, kâo ƀuh anai, kâo ƀuh. Ta rĭm đa ñu pơ tơm ta, ta pơ hiăp tơm ñu ơi. Ta lĕ ta mơ̆ anai anai ta mơ̆ hiăp tơm ñu ta Việt Nam ta mơ̆ hiăp mơ̆n. Anai ñu lĕ anai chiến lược lĕ ñu lĕ. Chiến lược lĕ. Chiến lược lĕ mŭt hăng Yuan anŭn. Lui bruă ană arăng ngă, tơ ñu dŏ anŭn ñu. Ñu ƀuh. Kâo ƀuh lĕ ñu dŏ anŭn anŭn, ta đuaĭ weh weh ta tơnăn. Anai bruă mơthê tơ ta. Pơ ta đuaĭ dih anŭn, Mi lĕ mơtlaih ta anŭn. Arăng ƀuh tơlơi kơnăp ñai ta laih anŭn. Ta nao ƀuăn krong hăng arăng anŭn yơh, lơbiă tui, tui tlôn arăng anŭn yơh, anŭn kơ arăng thâo. Ta lŭk wĭt, lŭk nao, lŭk nao, lŭk wĭt, ƀĕ arăng lui ta ƀĕ. Ih ƀuh. Ƀĕ, anai arăng lĕ Yuan, arăng dŏ theo dõi lĕ arăng čang trục xuất Yuan hăng boh lơbiă anŭn. Arăng theo dõi tơ anŭn, tơ anŭn anŭn. Ƀĕ gơ̆ puăt, pơtăm djoi, abih djoi gơ̆ ƀĕ. Anŭn anŭn lah. Yuan tui ƀĕ anŭn. Lah tui ƀĕ kơ. Pơ ƀing dih anai kơ, pơ kơ kĕt abih mŭt tơ ñu. Tui ƀĕ kơ, nao. Anai, ayŏng adơi kơ đa mơ̆n, kơ đa kơ thâo lĕ. Lăng ayŏng adơi met wa, đan prat, đan yŭk lăng anŭn, kơ lăng. Kơ ta thâo ƀuh lĕ anŭn. Anŭn yơh. Đăm lĕ kơ ƀing ayŏng adơi kơ ka ƀu truh pơ anai pơ dih anŭn, kơ ƀu thâo. Kơ ƀu thâo. Kơ ka ƀu truh. Pơ ñu truh anai lâo lĕ. Ngă djơ̆ ƀing ñu hơi. Djơ̆ ôh. Ƀuh ayŏng adơi čang met wa anai. Yua kơ anŭn kâo ƀu tin kâo dưi ƀuh, kâo dưi lĕ. Kâo ƀu ƀuh, ƀu djơ̆, ƀuh kơ ƀu djơ̆. Ƀuh anŭn ƀu djơ̆, ƀuh arăng, ƀuh met wa ta mơ̆n. Lĕ. Ayŏng adơi plơi pla ta mơ̆n. Ñu lĕ anai, ñu lĕ ƀing pơplai dih. Nao wĕ đaŏ lĕ anai, nao wĕ, tiă đaŏ ƀĕ arăng ngă ih ƀuh. Lĕ Yang Yêsu kơ mơ̆n, lĕ yơh anŭn kơ sĭt bruă Ama kơ mơtă mơtrô anŭn hă. Anŭn yơh. Yua ăm anŭn ngă anŭn hă. Anai thâo mơ̆ yơh. Anai thâo jing. Anŭn yơh. Bruă ta ăn sĕ mơ̆n, anŭn kâo ƀuh yơh. Anŭn kâo lĕ čang lĕ. Yơh. Ôkê, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, khŏm dŏ ƀuôn sang, ih hmư̆ lăng tơ ayŏng adơi kơmơi tơlơi yơh tơlơi anai. Găl hă, ƀôdah ka ƀu djơ̆ hă, rơkâo tơ ih bình luận tơgŭ. Rơkâo ƀing ih mơ̆ met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang ih kah brơi lu mơnuih thâo kơ tơlơi mơi yơh tơlơi anai. Yua tơ mơi pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ tơlơi hiăp pơčô ih. Hiăp hlơi pô ñu mă bruă. Ƀu djơ̆ hiăp abih bang lăm hŏ, hiăp mă. Pơhiăp lĕ hlơi pô ñu ka ƀu thâo krăn ôh kơ bruă kơđi čar. Hlơi ka ƀu Yuan ka ƀu čăm biêng ôh ñu brơi ih pơñen mă. Laih dơ̆ng ră anai ih ƀuh laih, tui pơ Mi, tui pơ Việt Nam sĕ mơ̆n. Tơm ƀing dŏ sang krư̆ tơ yơh, ñu thâo krăn kơ Yuan sat. Ƀing dŏ đuaĭ mă pơtlê arăng bia pơ Mi, đuaĭ pơtlê bia pơ Mi, tơ dŏ sang nao, rai pơ Thái nao pơ Mi tơ, ñu tơƀuh, ñu tañ ƀing ñu lĕ kơ Yuan. Yua kơ tơƀuh Yuan tañ ñu. Tơƀuh anh em Yuan brơi mơkăn sĭn hŏk, Yuan brơi mă prăk kơtuh, kơtuh nao hŏk yơh. Anŭn yơh kơmơi mơtă anai lĕ abih bang bruă kiăng khăp kơ ană ƀuôn sang ta pô, Yuan ƀu hmâo ta khăp ôh met wa, Yuan ñu khăp ñu plư tơ ih đôč. Tui kâo pô, lĕ lu ayŏng adơi ta pơkŏn dơ̆ng, ƀing dŏ sang krư̆ tơnap tap. Lĕ dŏ plơi pla, đa hmâo dŏ sang krư̆ ta. Nao mă, nao čăm biêng mă biêng lĕ, čăm biêng biêng lĕ. Đa đĭ dêh tơ liăn mă, wơh čăm kơ mă, mă hĭ dêh, tăp năng plư mơ̆ ană kơ ñu ngă. Yua anŭn anai mơi ƀu kiăng ôh hơdip kơ Yuan anai met wa. Anŭn ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi brơi pơmĭn wơ̆t, pơñen wơ̆t. Thâo kơ weh đuaĭ hĭ wơ̆t, mă bruă weh dăng đe ta pô, ruah dăng jing jrê đe pơhna ta pô. Djă akŏ, pô djă anai ngăn, pô djă ngăn anai, pô djă hră mơar anai, pô ră ruai đuaĭ tơlơi pơhing, Yuan yua báo chí anai. Ƀing ih khŏm ngă kơ tơlơi anŭn, anŭn kah Mi thâo tui duah, tui sem, pô tlah kơđi, thâo mă bruă kơ Dega ta pô. Tơdah ta ngă mrŭng mrŭng ta anai anŭn, kiăng bruă ƀu djơ̆ kiăng ƀu djơ̆ tañ ôh. Hlâo ta djai hĭ hlâo met wa khŏm dŏ kơ tha lĕ anai. Đa 60 thŭn, đa 70 thŭn. Đa 80 thŭn kơ djai anŭn, tĭ ƀuh tơlơi rơngai. Tah ih ngă nanao tơ anai. Anŭn mơ̆ng anai ta ƀu kiăng lăm mơ̆ tŭ sui ta kiăng tañ ta mă bruă ƀuôn sang Dega ta. Yua anŭn brơi ih sa ai, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă ngă, sa tơlơi gum gôp. Weh đuaĭ hĭ mơ̆ng ƀing bê, ƀing asâo, ƀing Satan, weh đuaĭ hĭ. Ta dŏ bĕ dăng triu ta pô. Ta dŏ.